The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlazing ni 9, kum 2024, Zirtawpni a ni a. Chanchinthar a puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Manipur-a SoO group hai endikna chu thlatin nei a ni ta hlak ding. Assam sawrkar chun nuhmei kum tling lohaiin pasal an nei vengna dingin thlatin stipend pek a tum. Mizoram CM inrawina hnuoia minister ṭhenkhat le sawrkar mi poimawhai an inkhawm. Mim kei leia sietna nasa tak tlungna hmun Wayanad District chu Prime Minister Modi-in zinga khin a kan ding. Japan rama hun tawite hnungin lirhning vawi hni a tlung a, tsunami tlung thei laka inralring dinga inhriettirna insuo a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur State-a tlangmi helpawl State Sawrkar, Central le Suspension of Operation, SoO nei mekhai endikna Joint Inspection of Cadre chu thlatina nei zie a nih ti thu Manipur Chief Minister N Biren Singh chun Nilaini khan House-a a hril. SoO hi Central State Sawrkar le Kuki National Organization, KNO le United People's Front, UPF haiin an ziek a nih. Kum 2008 khan sign ṭan niin hi hnung chu a hun izir peia keisei hlak a nih. Congress MLA Surja Kumar Okram-in zawna a siem Biren-in a dawnna a chun ralthuom le cadre hai thlatin joint-a endik hlak an ni thu a hril a. Tulai hnai taka ding chun endikna chu Thlamur ni 19 tu kuma kha thaw a nih tiin a hril. KNO hnuoia hin helpawl 17 an um a, UPF hnuoia hin helpawl pariet an um thu Biren chun a hril a. Congress MLA tho K Meghachandra zawna Biren-in a dawnna a chun SoO palaihai kuoma pei an stipend hi pek hlak an ni a. Nisienlakhawm mimal tina pek an ni ta ding le account hai verify thaw mek a ni leiin kum 2022-a inthawk khan stipend pek an ni ta nawh tiin Biren chun a hril. Congress MLA K Ranjit-in state-a village volunteer iengzam an um ti zawna a siem Manipur Chief Minister-in a dawnna a chun beidong leiin ṭhalai ruol iemani zat an hung pen dawk a. Tharum insuona kha a hung suok thut a ni leiin hun vawi khat vawi hni vela Central le State Force haiin an lo veng hne naw nih. Nisienlakhawm Central Force hai an hung a, State Force hai le mumal taka induong thar a ni hnungin ramri zuol le hmun poimawhaia sie an ni ta tiin a hril sa. Tukhawma ralthuom an kawl thu hi vantlang hrietin puong naw ni hai a. Confidential thil ṭhenkhat Home Department khawma an nei lei bawkin thil hril lang rem lo a um a. Ngirhmun ei tuok mek le inzawmin village volunteer zat chi hriet a ni nawh. Nisienlakhawm an ralthuomhai sie thla dingin ṭhalaihai ei ngen a nih tiin Biren Singh chun a hril a nih. Manipur-a tlangmi MLA 10 hai laia pakhat, Tribal Affairs and Hills Minister ni dingin Letpao Haokip chu Manipur-a dan lova ram dang mihai hung luthai suitu dinga member 12 umna House Committee dinga ruot a nih. Nilainia Assembly Session khan hi committee hi induong fel a nih. Committee member hai chu Water Minister Awangbow Newmai, Tribal Affairs and Hill Minister Letpao Haokip, Minister of Public Health Engineering Department, Consumer Affairs Susindro, Education Minister Th Basanta Kumar, MLA Dinganglung Gangmei, MLA K Meghachandra, MLA Th Lokeswar, MLA Abdul Nasir, MLA Leishiyo Keishing, MLA Surja Kumar Okram, MLA K Ibomcha le MLA Th Shanti hai an nih. Committee Chairman dingin Awangbow Newmai chu ruot nghal a nih. Session khar hma deuin Sialkal Tuting MLA Th Lokeswar chun House Committee member-a Letpao Haokip chu thlak dingin Speaker kuoma ngenna a siem a, report hi hun tawite sunga pek lut nghal a ṭul ding leiin tuta buoina fe mek lei hin Letpao Haokip hin harsatna a nei el thei tiin a hril a. House Committee induongna ding hril tlang a ni lai khan Letpao Haokip hi a ṭhang sa naw thu a hril bawk. Nisienlakhawm ngenna chu Speaker-in a pawm naw a, hi thuthlukna hi lungruol taka lak niin Letpao chu committee member-a a um a nih tiin a hril a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh a ṭawngbau a nih tia hnam pakhat chunga ṭawngbau dit um lo tak tak a hmangna audio clip indar mek chu police haiin an sui zui mek tiin Ningani khan Manipur sawrkarin a hril. Sawrkar chun hi audio clip hi thukhel a nih, hnam buoina tum mek state-a inremna a hmalakna sukbuoi tumna a social media thedar a nih tiin sawrkar chun a hril a. audio clip-a ṭawng hi indik lo takin Manipur Chief Minister-in tum a nih. Hi audio clip siem fawm hi mi ṭhenkhatin tharum insuna sukthona ding le level dang danga inremnaa hmalakna fe mek sukbuoi tumna a nih tiin state sawrkar thusuok chun a hril. Hi audio clip hi Nilaini laia inthok khan indar ṭan a nih. Kuki Students Organisation, KSO-in thusuok an siema chun hi audio clip hi Biren-a ṭawngbau niin a thawpuihai le a ruka an inhmukhawmnaa a Meitei mipuihai sahimna dinga Kuki Zohai chunga indo an tlungtir chu ama hmalakna anga a hrilna a ṭhang thu an hril a. Hi audio clip minute 45-a sei hi a tak a ni le ni naw sukchieng nuom media organisation a naw le sawrkar agency hai pek an nuom zing thu KSO chun an hril lang a nih. Thlazing ni 8, 2024 khan Hmar Youth Association, HYA, Genome Valley Joint Committee chun Hmarkhawlien Relief Camp-a fak le dawn ding poimaw tak tak el ṭhahnem tak chu mawphurtuhai kuta an inhlan. Fak le dawn chi inhlana umhai chu bufai bag 20, dal bag 20, alu bag 2, thlaisungna tel carton box 2, purun sen kg 10, ruotui piece 2000, mai 35, mai bal 25, manta bag 7, iskut bag 1, behna tom nga, maihna tom nga, anṭam tom li, hnachangvui bag 1, chengkha bag 1 le thlaihna chi dang dang ṭhahnem tak el an inhlan a nih. Manipur buoina leia Hmarkhawlien Relief Camp-a um mekhai fak le dawn ding ṭhahnem tak el petu Genome Valley HYA Joint Committee chunga Relief Camp Manager Ngurdinsang Sanate le Jesai Lalhmangaizuol Neithamhaiin lawmthu an hril. Genome Valley vadunga changsuola tlahlum naupang pahnihai ruong chu hmukim a ni hnung, Thlazing ni 6 khan anni hriet zingna lungdaw nghal a nih. Thulaknain a hril dana chun Tattephai mi naupang pasalte mi pangahai chu inchel zawtin Genome vadung hi Thlazing ni 4 khan palkai an tum chu an changsuol a, tui hratin fan hmangin anni laia upa tak chu mania inhliu dawkin an sanhim thei a. Naupang dang palihai chu vadung bul hnai laia lo um Bizungsu khaw mi tlangval Lalramsanṭhiek chun mani hringna chen chan huomin a lo san a. Naupang pahni chu theitawp suoin a sanhim thei hram a. Naupang dang pahnihai ruok chu vangduoithlak takin tuia hin an pil zui ta a nih. Naupanghai chanchin an hriet le inruolin Bizungsuhai chun Tattephai mipuihai an inpun nghal a. Tattephai le Bizungsua nunghak tlangvalhai chun naupang ruong zawngna beipui an thlak a. Naupang pakhat ruong chu hmu nghal niin pakhat dang chu an hmu zo el ta naw a nih. Khaw hran hran khaw 22-a inthok tlawmngai nunghak tlangval 300 bawr pungkhawmin HYA Genome Valley Joint Committee hmalaknain ruong zawngna hi ngawr taka fepui a nih. Thlazing ni 5 zan khan ruong pakhat khawm hi hmu nawk a ni ta a. Vadunga chesuola thina tuok naupang pahni Bariaram Chawisang Zate, Kumkumi le Zolinthang Zote, kum 10-hai Thlazing ni 6 khan Tattephai thlanmuola vui liem an ni ta. Sungkuo le khawtlang hmalaknain anni hriet zingna lung hi daw zui nghal a nih. Tulai fur ruotui tam leiin Tipaimukh Road hmun ṭhenkhat mim keiin a suksiethai chu zani tarik ni 8 Thlazing khan NHIDCL chun siemṭhatna sin an thaw ṭan. Lampui sietna hmunhai chu Chiangpi V Munlai, Aina Lungchung, Chawngchin Saihum inkarhai an nih. Tipaimukh Road hi Hmar ram Pherzawl District mipui fak zawngna lampui a ni a. Land Rural Development Agency, LDA chun lampui motor-in lawn thei lova um a hriet le inruolin NHIDCL PMU Churachandpur kuoma an tlun nghal a. NHIDCL chun mipui an ngai poimaw leiin inrang takin lampui inthielfaina sin an thawna thua LDA chun lawmum a ti hle thu ei thulakna chun a tarlang. Evangelical Free Church of India, EFCI Kohran General Headquarters hotuhai chun Thlado ni 18 a inthoka ni 26 inkar sung khan ral leia hnam le hnam inkara harsatna nasa tak tuok mek Manipur State-a Presbytery ṭhenkhathai kanna neiin an inzin suok. Manipur tieng program an hmang zo hnungin Thawleni khan Mizoram Regional Headquarters innghatna Mizoram EFCI Centre, Ramhlun Venglai, Aizawl-a kohran ṭhuoituhai le hun hmang tlangin hi an inzin malam hin Aizawl Presbytery le Kolasib Presbytery huom sunga kohran ṭhenkhathai kanna an nei sa bawk a nih. EFCI kohran hotuhaiin Manipur tienga biel an fangna hi tuta ṭuma ding chun Senvon Presbytery, Pherzawl District le Saikot Presbytery, Churachandpur District puol bika dingin program hi induong a nih. Hmun hran hrana Presbytery le local ṭhuoituhai le Manipur phairam mi le tlangmihai inkara ral um zing lai khawmin kohran kalchawina a tlung taka hmalak a ni pei theina dinga inrawn khawmna consultative meeting poimaw tak nei malam pei a nih. Inrinni le Pathienni haia khan Tuithaphai Churachandpur-a EFCI biekin 15-a tuolsung kohranhai kanna le Pathien thuhril rawngbawlna neiin kohran hotuhai hi an fe suok bawk a, biekin ṭhenkhata Saikot Presbytery Choir haiin hla saka rawngbawlin an lo ṭawiawm a nih. EFCI Headquarters hotu inzin suokhai hi President Reverend Simon L. Darngawn bakah Secretary pali Reverend C. Kawldinglien Zote, Reverend Lalrotluanga Darngawn, Reverend Hrangchunghnung le Reverend Jesai L. Neitham hai an nih. Assam sawrkar chun nuhmei kum tling lo pasal an nei ding vengna le an inchukna tieng ṭhahnem an ngai zuol theina ding beiseinain scheme pakhat Nijut Moina Asoni a tlangzar. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in zani Ningania a hril dana chun hi scheme hnuoia hin nuhmei lekha inchuk sawrkar school le college le sawrkarin ṭhangpuina a siem school le college-a pawl 11-a inthok post graduate inchukhai chu kum khata thla 10 sung stipend angin ṭhangpuina sum pek hlak ning an tih. Nijut Moina scheme hnuoia hin nuhmei inchuk lai maktaduai khat vel dinghai chu sum ṭhangpuina pek ning an ta. Hi ding hin State Cabinet chun cheng vaibelsie 1500 a ri rung ta. Pawl 11 inchuk laihai chu kum khata thla 10 sung thla tin 1000 pek ning an tih. First year BA, BSc, BCom inchuk laihai ta dingin thla 10 sung thla tin 1250 pek ding le first year B.Ed, MA, MSc, MCom inchukhai chu thla 10 sung thla tin 2500 pek ning an tih. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma chair lakna hnuoia lampui siem le electric tienga sinthaw le hmalakna le hmadawmhai zani Ningani khan minister ṭhenkhat le sawrkar mi poimawhaiin an hril tlang. Inkhawma hin Bairabi le West Phaileng inkara 132 kV SC line sinthaw ding, forest clearance bawzui ding danhai le Pukzing le Silsuri inkar lampui suklienna ding, forest clearance hmalak ta chinhai, Tualpui le Champhai inkar lampui siem ding, forest clearance-a ding hmalak ta chinhai hril tlang niin, hieng project-a thil poimaw dang danghai khawm an hril lang sa bawk. CM Conference Hall-a inkhawma hin PWD Minister Pu Vanlalhlana, Forest Minister Pu Lalthansanga, Power Minister Pu F. Rodingliana, Advisor to CM Pu TBC Lalvenchhunga, Chief Secretary Dr. Renu Sharma le a department hotuhai an ṭhang a nih. Aizawl Municipal Corporation AMC Ward number 6 Corporator Pu John Zosangliana Ralte thina leia a seat ruok hluo bit dinga inthlang lailawk by-election nei dinga candidate puong hmasa tak ZPM ticket-in Pu H. Lalremtluanga a ngir ding. MNF le Congress hai ṭhangkawp chun Corporator boral ta Pu John Zosangliana Ralte nuhmei Pi Lalrinfeli an ruot bawk. BJP chun zani Ningani khan an party candidate ding puongin Pu Chonghmingthanga, BJP Aizawl District General Secretary, Zarkawt Veng chu BJP ticket-in a ngir bawk ding a nih. AMC Ward number 6 by-election hi tuta thla Thlazing ni 22-a nei ding a nih. Thlazing ni 26-a vote thlahai tiem a ni ding. AMC Ward number 6 hin veng pathum Chanmari West, Edenthar le Hunthar venghai a huom a nih. Mizoram le Assam hai chu ramri buoi chungchanga vawisun Thlazing ni 9 hin Aizawl-a an inbiek ding. Thudawngnain a tarlang danin inbiekna hi vawizan tieng dar 4 hin State Guest House Aizawl-a nei a ni ding. Mizoram palaihai Home Minister Pu K. Sapdanga in inrawi a ta. Aizawl palaihai hi Assam Border Protection and Development Minister Atul Bora in inrawi ve thung a tih. Tuta ramri chungchanga state pahnihai inbiekna ding hi ZPM sawrkar hnuoia a vawi khatna ding a la nih. Kum tling lo nuhmei pasal innei a ṭhat naw zie inhrilhrietna le hieng tieng mitin an fimkhur zuol theina ding lampui dapin Dima Hasao Autonomous Council Chief Executive Member, CEM Debolal Gorlosa chun thusuok a siem. Dima Hasao District sunga kum tling lo nuhmei pasal inneina thua inhnamhnawihai hrim hrim chu district khuo le tui mi ngei an ni ti sukchiengna Permanent Residency Certificate, PRC, pek an ni naw ding a nih. Council hnuoia hamṭhatna hrim hrim chan an nei naw ding ti CEM Gorlosa chun a puong a. A hril pei danin kum tling lo, nuhmei pasal innei fet taka khuokhir a ni theina dingin District Council chun dan thar siem a tum. Shillong Traffic Police chun inlirthei dan le phalna bova chei ṭhathai zawngin a enfel a, inlirthei kawtkhara glass dum inbukhai manin sum an inchawitir. Thla hmasak Thlamur ni 14-a inthawk tuta thla ni 1 chen khan hieng ang glass inbuk inlirthei 408 zet manin sum an inchawitir a nih. Inlirthei glass-a hai glass dum inbuk hi court-in a remti naw leiin thupek zawm nawtuhai chu Motor Vehicles Act hnuoia man le an chungthu rel a ni ding ti East Khasi Hills Superintendent of Police-in mipui an hriettir a nih. Meghalaya Education Minister Rakkam A Sangma hril danin state sawrkar chun an hmatieng Shillong Engineering College ṭan a ni theina dingin state sawrkar chun hma a lak. Hieng ang college hi sukpuitling a ni pha Meghalaya-a a hmasa tak ding a la nih. Shillong Engineering College building bawl ding hi bawl zo ni ta sien khawm college puitling dinga thil ṭul dang dang enthli thlaia inkhitu All India Council for Technical Education, AICTE-in siem ṭhat ding iemani zat a ṭul um anga a hril leia class la ṭan thei lo a nih. AICTE hin administrative building hran bawl a ṭul thu a hril chu state sawrkarin administrative building a bawl mek a, a la bawl zo naw a. Kum thar next academic session-a class ṭan hman beisei a nih. College department panga civil engineering, mining, mechanical, electrical le computer science hai hawng phawt ning a tih. Nagaland police officer tam tak uniform hakin zu inrui pumin duty an thaw ti mipuia inthawka sawiselna nasa taka um hnungin Nagaland Police chun thusuok siemin police mi le sa uniform hakin duty thaw lai tukhawm zu inrui lo dingin thupek khau tak el an insuo. Hieng ang police zu rui an um nawna dingin Nagaland Police chun police uniform hak puma duty lai zu rui hmu le hriet an ni chun hrem ning an tih. An zu inrui dan izirin hremna hi siem ning a ta, an sina inthawka inchawltir, suspended chen khawm tuok thei bawk an tih. Arunachal Pradesh Pasighat Municipal Council-a BJP councillor pariet umhai laia paruk han Congress an zawm. Hieng councillor han BJP an suoksan lei hin Pasighat Municipal Council-a thuneina cheltu BJP chu peithlak an ni el thei. Hieng BJP councillor parukhai hin tuta Chief Councillor Okiam Moyong Borang peithla dingin BJP an phut a, an hlawsam phing le NPP zawmin a hnungin Congress an zawm nawk ta nih. Bangladesh ram sung buoina kar laka sawrkar lailawk keihruoia a lu tak ni dingin Nobel laureate Dr. Muhammad Yunus chu Paris-a inthawk a kir hnung Ningani khan ram sung mipui popo himna ngai poimaw dingin thu a lo tiem ta. Kum 2006-a Nobel Peace Prize dongtu Dr. Muhammad Yunus hi Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina-in inbanna pea India rama a tlansiet hnung hin Bangladesh sawrkar lailawk keihruoitu dinga ruot a nih. Zani zan dar 8 khan ringumna thu intiemtira lak lut a lo ni ta. Dr. Muhammad Yunus hi taksa hrisel nawna inenkawlna lei khan kha chen kha Paris khawpuia lo um a nih. President Mohammed Shahabuddin chun ringumna thu intiemtirin a lo lak lut ta. Tuta Bangladesh sawrkar lailawk hi ieng ang taka fepui an tum am a ni a ti chieng taka hriet a la ni naw a, member 15 bawr um dinga hril rik a nih. Hieng lai zing hin neksuoka um ta Pi Hasina naupa Sanjit Wazed chun Bangladesh ram buoina a sosangna thua mawphurtuhai chu Inter Services Intelligence, ISI hai an tum a, Bangladesh mipui rorelna tungding nawk a ni theina dingin India sawrkar chu hrat taka hma la dingin a ngen a nih. Prime Minister Narendra Modi chun zing Inrinni khin mim kei leia mi tam takin an hringna an channa hmun Wayanad District a kan ding. Thulakna in a tarlang dana chun Prime Minister Modi hin relief camp, damdawi in le army hai infak le dawn thakna ding le insansuokna thila hmang dinga an daw Bailey Bridge hai sir a tih. Van boruoka inthoka vuongna hmangin khuorel sietna tlungna hmun hai a enthli thlai ding a nih. Wayanad panna a inthoka a suok huna hin IAF hai vuongna hmanga vuong suokpui ning a ta, Kannur Airport-a a tum ding a nih. Siet tlungna a inthoka dam khawsuok le hliem tuok hai khom Prime Minister Modi hin hmaisana inhmupui a tum a nih. Inrinni lala zantieng dar 4 khin New Delhi tieng a kir nawk ding a nih. Siet tlung buoipuitu Kerala Cabinet Committee chun Prime Minister-in a va kan ding hi a lo lawm hle a. Prime Minister a chuongna ding helicopter hi him taka a ṭum theina dingin a hmuna a ṭumna ding hin Special Protection Group, SPG hai chun Prime Minister ṭumna ding hmun hi Ningani khan an lo va en fel lawk ta. Zani khan Japan rama minute 1 sungin thawk hni lir an hning hman a, Japanese thuneituhai chun tsunami tlung nawk el thei ngirhmuna um a ni leiin mipui chu inralring dingin an infui. Thulaknain a tarlang dana chun lir hung inhning hmasa lem hi 6.9 magnitude-a hratin Japan simthlang Kyushu hmuna inthawk niin lir hning nuhnung lem hi 7.1 magnitude-a hratin Shikoku hmuna inthawkin a nih. Lir hung inhning ṭanna bul hnai Miyazaki, Kochi, Oita, Kagoshima le Ehime hmuna chenghai chu tsunami tlung thei laka inralring dinga inhriettir an nih. Kyushu bul hnai Miyazaki laia chenghai chun tuipui tui hi centimeter 20 chena insangin a hung infawn ta niin an hril a. Meter 1 chena insang tui infawn hi Kyushu le Shikoku thlirkara a bula hin a lo tlung ta hlak leiin tuta ṭum khawm hin hieng ang tawka insang tui a hung infawn nawk ngei dinga beisei a nih. Japan Meteorological Agency haiin thusuok an siem dana chun thu nawk um hma khat chu tukhawm va kam bul tienga va fe lo dinga inhriettir an nih. Hienga hun tawite sunga lir hning thawk hni a tlung hnung hin Miyazaki va kam chu tui fawnin a hung sawk ṭan ta bawk a nih. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.